Aijjó foijjonto thélat asé de niya. Bangladecór maze zero point asé, maramari di, in bekkún dode ítara théli ore gorá faiyé de. Bangladecór hókumotor ítara théli gorá faiyé de. Abu Ammar Jununi sábore dase bon goráiye de, dode, Rohingya murubbi ókkole Amerikare théli, enti dase Bangladecór uddá hát tulle ham yián dode ítara goráiye de. Aijja foijjonto zedún ducmoni gorát asé, buijjó né, Rohingya murubbi ókkole, hás gorí ore, Rohingya fura koume fosón goré de guruf ibare, ziba moidanor maze aijja foijjonto kes duniyar maze, duniyar dase criminal court or maze kes solo, dode ibar kes solo de iba forgai di. Asami mi online. Buijjó né? Te in bekkún ere gura gura fuain zudda buzé. Buijjó né? Tóile ó bái, Rohingyar murubbi ókkol de hoto dhoilla bodhoilla party, buijjó né? Dehó né, ó bazi ki hoitam. Party hí duggún no goríyore, bana sirif uggúa party siyasotor paáñr maze táito, ar uggúa party moidanor maze asé de ítarar fúañti sáñt diyóre, ham yián zodi mozbut goittó, hoçé zaito Mog bagi, hoçé zaito militari zalem ókkol, ítarattú matai aníyore Rohingya tuáñrattú ki lage de hoiyóre duniyai goríbar agottú, ítara matai aníyore ek tebilor maze boá goráiyore mamela yián faisala goittó. Zodi Rohingya koum ettefak goríyore, gorí zaito buliyóre. Ei koumor murubbi ine, ei foitto mane, bosór de no za. Noiya noiya de party ókkol banai banai, noiya noiya party ókkol banai banai, koumore dúka dite dite aijja foijjonto dúka diyat. Aijja foijjonto dúka diyat. Te iín hoilé de asé nize hóraf ói zagói, hókkan dehái dile nize hóraf ói zagói. Ki, hákkone giyaré Mog bagire baf mataibo, Mog bagire bohóma goribo, hákkone militari ókkolor bohóma goribo, militari baf mataibo, ar hákkone de asé, ki hoitam, wallahil azim, ya India ror fúañti me iyóre de asé, ó Allar kuduroti, iín ki hoitam le bazi ókkol. Iín bóle Rohingyar murubbi. Te ítara ya noiya party bana de, iín ki goribo de? Óde óde iín goribo de, koumore taba goribo de, óde óde. Dekiba muúmikká de ere. Bout dhoilla hoibo, ítara bout dhoilla goribo. Ehón English, ehón Burmese, ehón Urdu, ehón Arobi. Ei word hoi hoi de asé, koumor muúntu elómdar kualai kualai. Hé, siyasotor mahér kualai kualai. Ham goré de hín bekkún koum tobá de borbad de ham. Ekkán, ekkán ham, aijjó ei murubbi ókkol de ítara koumolla bála goijjé nái. Rohingyare genocide goijjé de hín, case honó Rohingyar honó murubbiye goijjé de no. Duniyar dhoóñr dhoóñr court or maze tuille de hín honó murubbir hát nái eçé. Hítara zaire eçé, zaire thél goijjé, aró hóraf gorér de ítara. Hín goijjé de, cúru goijjé de Abu Ammar Jununi hín Arkanor maze. Te refugee ói baade Bangladece duniyar dhoóñr dhoóñr media ókkol mataiyóre asé, media through loiyóre ítara duniyar dhoóñr dhoóñr United Nation óite asé, ICC, ICJ óite ítara zanaiyé de. Case yián ítara tulí diyé de Bangladece hás gorí, buijjó né? Amar to case yián ICC maze, ICJ maze, ói ICJ maze soler de yián. OIC torfóttu thiañ di, foicá di, engori OIC ye usón gorí ham yián gorér de. Eçé honó Rohingyar murubbir honó hát nái. Hín ítara eçé gal mare de. Hín tará koume no zane, hín añára gorí de, entaре malla. Buijjó né? Hín bekkún dukabazi, bekkún dagabazi. Ya gorér de hín ódo dukabazi, dagabazi, honódin kamiyab no óibo. Ítara koumor support sára ki gorí faribó bái? Hondilla mouka giyé hoói faróni? Hondilla dicár mouka giyé hoói faróni? OIC torfóttu zibá ARU banai dil. Wallahil azim ki hoitam? Ki hoitam? United Nation or kanun mozin, OIC r kanun mozin, hátiyar dóron mana ari thík asé, hátiyar dóron jurum eri, lekin ítara saite buli ere, edda hottú luwai rakí ere añára jihad gorí de no, añára hókkolla lori de, añára self defense gorí de, self defense goron ítarar mana nái. United Nation or kanun uddá self defense goron mana no, uggúa genocide kái de koum, self defense goron ítarar mana nái, ítara hókkolla lore de, buijjó né? Tóile yián tará ziyán hoór añára jihad gorí de no, añára hókkolla lori de. Añára hókkolla lori de, añára hók ziyán hári loi félaiye, yián añára wafes loi féla gorí de. Buijjó né? Yián añára jihad gorí de no, añára self defense gorí de. En hoiré duniyar muúntu luwai rakí duniyare en hoiré buz di, ettefakor sáñte moidane desi asé dunúa miliyóre, duniyare ikká buz di, bútore bútore de asé moidanor maze ítara ya gorér de hín gorí ham gorí faittó. Lekin Bukdhís ókkolóttu zendilla naforot, yáttu no dhobol naforot ítarattu moidanor híbar uore. Tóile moidanor híbare hátot no lon mani, ítarar kamiyab torof mumkin no zonor mani. Fura koumore deny gorí den dile. Aijja foijjonto no buzí de niki gura fuainde, ende de siyasotor mahar kuala. Zeto dhoilla party banaibe banok goi, banai fariba, lekin honodine kamiyab no óibo koumor support sára. Koum ubare support gore de. Moidanor maze asé de íbare support gore de. Bekkúne ettefakor sáñte tuáñra íbar loi miliyóre ham gorí faittá. Hítara miloiya. Hítara miloiya. Ko, zin moidanor maze asé, Hafez Ataullah sábe yar age hoóil de no, fúnone, sit tuáñra loiyo. Dhoóñr mani tuáñra boinno, raza tuáñra boinno. Lekin moidanor maze añárar loi mili ham goró, bazi ókkol, átot dóri, foót dóri hoiyé de dá, ítara hotár maze no aiyé, en zalem ókkol no ni. Buijjó né, íba hoiyé de hé mozin gorí zaito buli, ere edda hottú, Ítara hátiyar dóri ham gorédde yián luwai rakíre, cupai rakí baade añára self defense gorí de yián hoói, duniyar mottú héndilla cú gorí, héndilla lobi gorí, ítara hamiyab gorí no faittó né ettefakor sáñte. Íbare tará aijja foijjonto dehódde no ni, toó baade borbad goríbolla. Terrorist merrorist hoddin honó Amerikar torfóttu, Yurofor honó ekkán kissú, United Nation or torfóttu hoiyé de no. Ítara OIC re thélte, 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 OIC ttú ekkán statement laille dekkílam yián maze, ibá háraf group en hoiyé de. Zen iín ói ítara théli ar hoó bái de, aijja foijjonto terrorist group honó duniyai no hoó, honó duniyar kanune no hoó, no hoibó. Uggwá genocide goijjé de koum, bazi ókkol buijjó né? Te ítara iín aijjó de ódode endilla táki de goi. Iín party bañdé iín ódode moidanor íbare maribálla. Moidanor íbare toba goríbolla ítara party bañdé de, honó koumor kissú gorí faribó de no ítara. Koumottú zainno ki? Koumottú mukiya din. Dhoilla bodhoilla nam dida asé, party bañdí faribó, lekin Amerikar torfóttu ziyán seat faiba, yián loi faribá. Agami September 30 tarík, 9 taríkor maze boithok Amerikar maze, héçe yó seat faiba tuáñra, añí to górot dóri yián olla seat, yián olla tuáñra iín. Iín honó koumor ham gorí faribá de no. Iín tuáñra loi faribá, lekin koumor ham kissú gorí no faribá. Koumor ham goitté koumor support laibo. Yián ítara kúb bála zane, koumor support laibo. Koume zunore support goré cótkora 100, cótkora 95%. Íbare tuáñra support no goró. Tar mane tuáñra fura koumore fosón no goró. Buijjó né? Goríba yó hottú, Bormattú neille de tuáñra Bangali card loi. Bekkúnor card maze sóra, bekkún Bangali hoi neille de. Rengunottú zin e kanuni neille, bekkún Bangali. Ítara card suwe moriba, card uddá sai fariba. Bekkún Bangali. Bangali hoi neille de. Ezin híine amottú Rohingya buli ar giya goríbo naki? Híine nize Bangali. Ín hotá hoilé de beci hoó foribó. Tar bade yó, ki hoitam, ínottú háiya corom nai de, wallahi lazim hoó foredde. Kiyór party? Party re koume ottún support goríbo, tuáñra zodi moidanor íbare support goró de óile. Ar íbare left gorí ham no goró de óile, tuáñrare honó Rohingya tuáñrare support no goríbo. Tuáñra nize Rohingya no. Tuáñra Rohingyare naforot gorí tuáñra oinno decor maze zaiyóre settle ói giyó de. Tuáñrare honó dinot koum Rohingya hoitó no manibo. Hé, buijjó né? Ín koumor murubbi ókkole, ín bola zori. Tará murubbi bola de honó Rohingya ítarar matá ide nai. Buddí banai ide nai. Kempor maze 11 din kengori honó ítarar mumkin de dekíyum. Aijjó to buzí no fare, mumkin de dekíba. Buijjó né? Yián to mori zaibo goi, mane ítara bel dubi farar to maze, ín ki gorédde? Ín kéladde né? Te ítara zodi iya zodi bel dubi farar to maze zodi ítara noiya party banai, noiya zuron di goré hoilé, mumkin aró 50 bosór fare no sasai. To iya asé de íba loi gorón betor no, noiya gorattí aró. To iya zodi no asé moidanor maze, híba loi gorón bála no. Te gura fuain di mocwara yián no dibo, tará íbare no mane. Íbare no mane de óile tuáñrar inde bilkul félai zaibo mumkin zai. Honódin kamiyab no óiba. Kintu koume clear gorí zane. Sunna gane ka koum loi dukabazi gorór bazi ókkol. Khair, Allah mumkin deká faibo tuáñra ki goríba, koumolla ki goríba, baade kissú hoó buli iya hoiyum diri dek. Añí dekí de, guzori giyé de zomana óite aijja foijjonto zinda asé koumor murubbi ókkol, ítara noiya noiya party banai koumolla ekkán kissú goijjé de nai. Te tuáñrar íba mumkin zaiyóre ki gorór, ki no gorór hoó de yián deká zaibo, incállah. Hái, fura koumor support sára zodi kissú goródde óile, ín honódin kamiyab no óiba, yián ebbare kagoz guarantee diya hotá, buijjó? Allaye bálair torof onoráre towaijjo óibolla, koumor loi mili zuli ham goríbolla Allaye toufik ata gorí douk. Noiya noiya party banadde murubbi ókkol zará asó, ítarare hoóidde, buijjó né? Onoráre Allaye hedayet gorouk. Koum loi mili, koumor de asé support loi ham goríbolla onoráre Allaye toufik ata gorí douk. Endilla dua gorí dir ar ki hoiyum. Lekin Rohingya zubanor maze buzá foredde óile, buzó yó asé añárar koumottú. Rohingya zubanot hoilé buzó to. Endilla gorí bout bar bout zonore buzái za asé. Kiyólla asolor maze tuáñrare engori buzá fore. Rohingya zuban loi buzá fore, añára Rohingya zuban no zani. Hotá buijjó né? Rohingya zuban zane de hoto manúic asé. Híine tuáñrare hobor buzáiye. Buijjó né? Tuáñra asol maze begairot de, begairot de, hobor de. Allaye hedayet gorouk bekkúnore hókor uore aibólla. Ji, cúkran, assalamu alaikum.